minum sebab kita tak sihat. Ni ubat yang bantu saya. Sebab saya tak sihat, saya patut dengan sesemua. Lain semua ini. Sebab kita tak sihat, kita sesemua dengan batuk lah. Jadi kita buat syuting cepat-cepat nanti. Shit. Sebab demam saya sekarang sudah demam, banyak demam, bukan demam, semua dalam batuk saja berbisa. Jadi kita tak boleh minum ais sebab saya minum ais tapi